Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei John rui hymei thaylana paloumei gaychamv. John kabamv 3, karian 13 khou rui 17. Nicodemus rui Jisu daeng khou guangmei. Mi ganv khou tei Jisu rui Nicodemus khou sa the, Meic ganv khatna sini tingkauh kumhmei hei tiki tingkauh thangc rui kaimei, Meic Nac Mpouh na de. Moses rui kuanzin rui kasiamhmei nrui thingtuan khou louna tazikramv khou zay thaumei tei kumcna Meic Nac Mpouh ta ni zay thau puni. Heikumna kakhou lwmloumei guay ringcsuangmei laa khang e. Kalam thu, Ravguangc rui mbaanv maanseina ta heidih kamv nzianpui zaeng rui Kanac Mpouh akhatnamei ta tiilou the. Thow puni kakhou lwmmei guay theidat makna ringcsuangmei laa tow khang e. Asang e, Ravguangc rui Kanac Mpouh ta mbaanv khou ndiu guangmei hei mbaanv ta latzan sw khang hamh e tiki kapaan rui mbaanv ta kalou khang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e.